Mr. Aziz. Mr. Aziz. Awa. Man zola mina man bi nya n kpalim shɛli polo. Hawa wula ku ŋmaligi. Yi ʒini ni yi gbaai ʒiya bee yi ʒini ni yi gbaai minti. Di be din ni maa ŋmaligi ma di zuɣu. To ma yɛn yɛla m pahi n suɣiri bɛ ni niŋdi binshɛɣu kam maa zaa di garigi ba yin bi yɛla ni yin bi yɛla ni di zaaha Naawuni yiko m-bala Naawuni ni bɔri ni binshɛɣu niŋ dini n-niŋda di zuɣu ku yin bi yɛla ni di garigi ba. Man nyɛ ka bɛ niŋdi binshɛɣu maa zaa yoli ka bɛ niŋdi maa. Wula lahiʒibisi m-bala? Suɣiri o kaman ku pahira yaa yili. A lihira ti ni daa kpa mintin maa, di nia daa nyɛla ti yɛn sɔŋla taba. So yi ti ka, ka muɣisigu mali o ka ti sɔŋ o. Dini m-bala, ka muɣisigu ti beni ka ti sɔŋ. So yɛla bi zabi ma ti paai jɛnda. A lihila o tuzo paɣa la n-daa ka alaafee la, ka liɣiri maa ka ti daa piti o, ka o daa mali kubu. Yaha ni. O zaŋ o ka di ti paai so, ka nyini nyɛ ŋun taari li gari sokam. Di tu ni a niŋ lala. So man ni ko n-yɛla shɛm yaa, pahi n suhir o. Di zuɣu ka n ku binshɛɣukam ni niŋdi maa, Naawuni yiko m-bala. Naawuni yɛli ni bɛ kaman a bi yɛli ma la bee bɛ dihi ma lala ku yim bɛ yɛla ni, di garigi ba. N suhir a mi, di chɛ ka di niŋ yɛtɔɣa. Ku yim bɛ yɛla, bɛ ni ku yɛri kam nyini di garigi ba. Tɔ n wumya. Di zuɣu ka n ku doli a na maa, a yɛn n-lee yɛla pahi a suhir o. N wumya. A wumya. Tɔ din ŋuna man ni. Ok, tɔ Naawuni sɔŋ. Tɔ amin. Ba, a ku kanna kpe ŋɔ maa, a ni kana kpe di na bi di saha, a na kanna zaŋ ti a ka a yi kpe ŋɔ, ka n labina ni ŋɔnim maa zaa. Ni daa zaŋ shɛŋa ti a maa, a ni tooi pii di puuni shɛli. N waya, a ni yɛri shɛm ŋɔ maa ŋuni a dee bini yɛltɔɣa ka a yɛri maa. A mi ka dɔɣiri kpani yi ti paɣi ka yɛltɔɣa bihi n-nyɛ li. Dinzuɣu binshɛɣu shɛli din kul nyaŋ a ŋuna, a bi chaɣ bi ti zuri a nyaaŋa. Din nyɛ Naawuni ni baligi zaŋ ti a maa, di zuɣu zaŋ dima ka n chaŋ. N ni paai dɔɣiri kpiɔŋ ŋɔ maa, ka yi bi niŋ ka sa faai siɣi, o ku niŋ ma ʒiɛnyɛla. Ehe, ti mi ni be shɛm ŋɔ maa ka ti kani ka a kuli bi mali ʒiɛnyɛla, bɛ zu a nyaaŋa. Di zuɣu di ehe ka n ni nya. A yi ni a lan nya li. Pishi, ni yɔŋ pishi. To amaa labira ka o na dabili beni, dinzuɣu a bɔri ni kul chaari paai di pishi naa. Din ŋɔ maa so na kul zaŋ li na ti ni yo ma samli maa, miliɔn pihita m-bala maa. Dinzuɣu a ni bɔri shɛli kam maa zaa di niŋ li. M ba lee kpaŋ a maŋa, kpaŋ maa maŋa ka di niŋ di zaa. Di ka taali, amaa din je shɛm yaa, maa mi ka a piri bi kpa duri. Dinzuɣu o ti niŋ o ti kani, man kuli yɛn gari tuuni kana. Dinzuɣu a ni bɔri. Wula. Wula. Boss, o ka ti pii nɛma ka o yɛn je laɣiri ka n ba. Ah, bom laɣiri to. N bɔri la zuɣu la wula. N bɔri chana. N ba n ba bibili ŋɔ n ma yan kali. Wai. N ba bin su a nyaanga. Ŋumɔ la yila kama tina ŋumɔ ŋumɔ nyɛ bibila a nyɛ ka a nyɛ ŋumɔ ni ʒiri yi nyɛ ʒiri maa naawuni ka a yi mali alaafee kpɛ nya ka nyɛ nyɛ fila eh a yi nyɔ ka a su ni ŋɔ nyɛ fila N ba ka daamiliya paɣaba ka bi be yiŋa n ba ka chaŋ zaŋ ma ya ka niŋ o tabila a ma yi chana di ka di ŋɔ maa. A ni niŋdi maa ka o yi niŋ ni mali paɣa ka muro yi zaba n daa la ni fila sani maa ni o ni ka ti chaŋ sani dim N ba n ba ka ni ku tira an diri laɣa shɛŋa n ba ni ku tira laɣa shɛŋa maa zaa n ba yan kili ŋɔ maa ka a mali. Eh ba wura N ba ba boss kara n ba. Dinzuɣu ni yɛli maa piri mi kani ka a lee bɔri gbaŋ di kuli ni mali. To a yɛligu ni daa yɛra graph shɛli la ka a bi bɔri ni a wum maa a ni chaŋ ti niŋ ŋɔ a bi nya ka di niŋ viɛnyɛla a nya curve maa ni chaŋ shɛm to lala ka n daa yɛra maa to n puɣi din pa ku tu shɛm ka a niŋ li maa to a gba ni daa yɛra yaa calculation la yaa dihi maa calculator maa nya a ni pa chaŋ wula ka a nya li calculator maa ka n ku zaŋ a daa bi toya calculator maa viɛnyɛla daa yaa daa bi nya din bala maa ka a pa tori viɛnyɛla maa a bi nya nya ŋɔ maa ka di niŋ correct to laa n bala maa bɛ tin ya binshɛɣu tu ni a maagi a maŋa n lihiri li to laa tu ni i niŋdila nimmohi a yi wumya bo tu calculator maa kura a bi nya pa nya ŋuni ka n zaŋ ti ma n nyo Hello. Mr. Idris n bɔŋɔ. Ka tuma be wula? Laɣiri ki yɛn zaŋ na. Ka wula? Bee Mr. Aziz. Ma mo sani ka di daa be. I ku bɔri ni zaŋ di ka problem. Zaŋ ya na. Bɔra ta. A yuŋ o ki yɛn zaŋ li na. Ni beni, ni beni. Di bi niŋ bo zuɣu zaŋ ya na. Tɔ m paɣiya pam. Tɔ. Nyama, laɣiri ŋɔ ka n sani ka di daa be. Mr. Aziz sani ka di daa zaŋ di sɔŋ na. Ka ti ku lan zaya zuŋɔ nɔɔ ni yɛn zaŋ li mi na n sani. A mi zuŋɔ ninsalisili maa m-pa shɛli nintiɣili n-lan ka o mini ba sunsuuni din n-chɛ ka bɛ yɛn deei li maa. To di zuɣu yaa bɛ nini n-taɣi ka bɛ zaŋ na ni bɛ ti ti a maa. Di zuɣu a gba ku deeri mi la ti sɔŋ yaa bɛ yi ti lan bɔra ka a gba gbulim bɛ bini chaŋ ti ti ba. To di ku gbaam maa domin yɛla ni bɛ zaŋ a di ku niŋ maa. Naawuni zuɣu. Ti a na workira maths. A ti a na niŋdila maths. Yɛtɔɣ shɛli ni kul yɛla duu ka di ŋmanila kaman a baɣa kee di puuni maa, man man bi bɔri lala m-be Idrisu. Bia n-niŋdi lala. Man yɛla, di chɛ ka di muɣis a. Kompina ŋɔ ni chaŋ ti nyo n-gbubi li shɛm maa, o yɛn kula ti buni maa. Mariam, Mariam, n yɛla, di chɛ ka di muɣis a. N na kpahindi o maŋ maa mi laɣiri maa di beni. Laɣiri maa di be, a bi nya kompini din bala maa. M bɔri ni n kpahim o nya, di yi bi o bi chani ti ni bɔri li shɛm. Yi so niŋ nimaani. O ka a nya so zaŋ niŋ nimaani. Lihi ma ni zaŋ a tuzo tahi shikuru, ka n tuzo naai shikuru ka kuna ti ʒi yim ka ka tuma. A bi mi ni ni maani shi shɛli ni n zaŋ a tuzo maa chaŋ ti zali. N na lihiri ŋɔ bɔri shɛli polo ni n zaŋ o chaŋ ti yɛli laɣiri maa beni. Wula! Ŋuna yo dundoli maa ti. Laɣ shɛli bɛ ni zaŋ ti a ni a zaŋ sɔŋ la, di deebu ka ti kana maa. Ti bɔrila yomyoma n-zaŋ ti ti ka ti chɛ ma. M bi mi laɣiri yɛltɔɣa. M bi mi laɣ shɛli yɛla. A ni bɔri ʒini ni ŋ-ŋme m-puhigi a zuɣu. Yi ni ʒindi mitin shɛli la, bɛ bi zaŋ laɣ shɛli puhi a ni a zaŋ sɔŋ. Lala laɣiri maa din ka ti kana, yaa zaŋ ti ti ka ti chɛ ma. Di nyɛ laa laara maa, di na bi kana, bɛ na bi An ŋmari ʒiri. Yɛlimaŋli ka n yɛli maa. Kana yili ŋɔ. Yɛlimaŋli ka n yɛli An ŋmari ʒiri. Ismail, shi ka ti kpe ka a ti kpuɣi ti kpe. Yila ti diɛma ka ti kana maa. Laara na bi kana yili ŋɔ, laara yɛri kana yili ŋɔ. N naan yɛli Naawuni so ka yi pahi. Pa so nyɛ Naawuni. Laara na bi kana yili ŋɔ. Mam mini o ti yɛli ma o bi yɛli laara yɛltɔɣa. So nyɛ Naawuni. Chima! Ma yɛli a ti kpɛma a nyɛ laɣiri duu maa. Laɣiri kani bɛ na bi zaŋ laɣ shɛli na. Ba yɛn suɣil o. Dim suɣil o, dim suɣil o, dim suɣil o. Dim suɣilo. Mba, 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 mba. Ma, ma. Mba. Mba. Bebe. Mba. Ma, ma. Ma. Alhaji Alhaji. Alhaji welcome. Din nyɛ shɛŋa n ni taɣa pam di zuɣu Alhaji Alhaji. Di zuɣu yaa ti ku maa shee ka a kana n ni taɣa pam a ni ŋun n ni taɣa pam. Alhaji Alhaji so right now or what time? Okay, you call me. Call me, I'll come and do it for you right now. Don't worry, you know I'm a professional. I do everything. Alhaji Alhaji, it's not today that I've been working. Okay, okay. Okay. So din yɛ shɛka no problem. No problem. Alhaji, you add me petrol, but this one is for the job. Give me petrol. It's inside. I got problem. I got problem. Yeah, I got problem. Okay, call him. Yeah, Call him. Alhaji Alhaji. No. Bye bye yo. Alhaji Alhaji. An tooi birim n ku dɔɣi bia ni n ti kani ka bia maa sɔɣi ma kamani ti lahi ŋmaligi sɔɣi ma n ku kurigi ŋɔ ka bi kpi ka bibihi ti kpira wa to Naawuni ni mali li Naawuni zɔbi ba nambɔɣu din kpalim tɛhiri ma nyɛla dee kuli maa din yɛn mali shɛm din ti ni tim tim ti yɛri niriba ŋma ʒiri. Ka a tim ka bɛ yɛli m ba laasabu? Iin dee dɔhi na yɛn bia maa di kpɛna ka n tim o di zuɣu o yɛl o. Ka bihi maa bala? A tam ni a sɔŋ ma ka ka yɛli ba yi bi be n sani. Bɛ be o sani. Taami tɔ yɛla yɛla maa bi yaai. Zo biɛni. Naawuni ni mali li. Ka yi ʒi shee daa maa ni a ʒiya nim maa yi yɛli ba bɛ o. Ti kuli yi ti niŋ gba. Kuli yi ti niŋ gba. Bɛ wumiya zaa. Bo faŋga. Gafara. Ni laɣiri. Ka bi yɛma. Alhaji. Amara habu. Tuma kuɣu na. Alhaji. Wa. To. Thank you. Na jam wula. Na mata bira ne wa. To. Na. Gafara. Kana ba bure ja. Okay, Alhaji. It is painful. Two things. My name is Prince. Okay. And I'm the banker of your late son. Yes. Mala jinubu. Lare. O zaŋ lare na. O kan wa. No de bo banka ko ra be ta lore to. Ah, no na be. So your son was doing business with us, one of our biggest customers. And I must say, I'm very sorry for your loss. I'm very sorry. But unfortunate thing is that your son borrowed an amount of money, 25 billion, from us. Alhaji, it's painful. It's painful, but 25 billion from us. We have to sympathize with your loss. But Alhaji, what must be done must be done. So now we have come to tell you that within 1 month, you and everyone in this house must evacuate the building. Come to take the building. Ai. Nere bi kare. Nda pa mo kan mo ma. Ora so la la mo sa. Ka ba nin tel ta. To, bo fa. Ka ba pon la pon da. Billion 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 pishi na nu. Ai. Nere zo tuma ne ma yo temna. Ti yet ne betiti wala. Ah, le te vam tu be shak kam yi. Ah, fufu. Ne ka pa ba tana ti meta pata pata. Oh, ya. Yi dene. Yon. Yino. Abo le ve ne bo. Kala ko yelma. So right now, we are giving you 1 month. Eh, make I tell you. You see with the Dagomba people, yeah. If you give us 1 month, we'll give ourselves 1 year. Uh-huh. And the 1 year, we will collapse every building here. We will make sure we spoil the zinc. We spoil the... Eh? Is that so? Yeah. We spoil the walls. Okay. Even the gate, we will spoil everything before we go. Then we move out. Okay. You understand? Okay. Okay. So what I want to tell you is say, that 1 month you are giving us, you better give us one day. If not, As in, no. Now, if not, problem. No problem. No problem. If not, you no go come eat anything. No problem. We will spoil the house before. Bumbo. Okay. No Fine. No man lenjima na mbianka. No so take la gwe. Kati yiro. Man yo dinye lenjima na te nyi mizu. Eh, to me here. Eh? Nchaya. Na ba kole. Ka hele ti en yila pompo pompo. Ka me la. Ka me la di yo fa kama. So na mi di yela. Mi wa ya. Am mi di yela. I'm calling the security. Kamina suji to mako. Ai I'm calling the security. I'm calling the security. Officer. So Alhaji, I'll come with the security. Soli bɛ wula na yiŋ maa zaasa na na na. To tira ku bela boba zuɣu ka wum ti doo maa ni kani maa. To ka jenda yɛli di tu ni ti kpuɣi napɔŋ kana ti di n-ti puhi. An zo mo na m-bɔɣu an zo mo na m-bɔɣu. Di mi ni niŋ ka ti nyɛla laɣingu. Bari nyaaŋa ti mini o ti malila laɣingu n-laɣindi ʒiina. Ayiwa di yi niŋ ŋɔ maa ka ti bi dolila ti puhiya. Ma ka viɛnyɛla ka ti niŋ ti mi sɔŋla taba ka ʒi laa ʒii maa. I kanna maa na viɛli pam. Di niŋ ti nyaɣasim pam. Ŋmaligili shɛli o ŋmaligi ŋɔ maa yɛlimaŋli di mali nambɔɣu pam. O ŋmaligi maa nyaaŋa o chɛla sama bahi. Ka sama maa nyɛ binshɛɣu din chani ti di yi shɛli bini bi maa. Sama maa dila lala yili maa. Ka ti lahi doli chaŋ o baŋ o daa accounts puuni ka binshɛɣu ti kani hali kpalansi anu ti ka o daa accounts puuni. Lala chandi shɛli o ni chaŋ maa o ku chaŋmi ka di nyɛla sama noli n-kpalim n-doya guli ti. Laɣ shɛli din yɛn lihi bihi maa lala liɣiri maa di kani. Mani mi ni niŋdi shɛm n-lihiri bihi maa n-yaa tatariga. Amaa di bi mali nambɔɣu yaɣi m ma bihi. Afanim mi yɛli ni nir yi kpi ka samli dol o, o ku nya gaafara. Ti niŋ ka di nyɛla ti nyɛla group maa, ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm tɔhi n-zaŋ na n-gbaagi n-laɣim n-tɔhi laɣiri n-zaŋ na ti lee tin ya ka yi lee mali sɔŋ. Taba! M baŋ ya ka n niŋ baŋbu. Yaɣa bɔ a yɛn baŋ din ka yɛn tɔhi laɣa din ka a yɛn ni tɔhi ma. A yɛn kuli ti suugi a ŋmana kɔhina n-ti ti bee laɣa din lan beni. Ka ti bi nyɛla laɣa ka o daa bi bela ti ni. Ee, ka o ni daa be ti ni maa, ka laɣ shɛli ti ni mali walinima ka din ka ti laɣim la, sokam mi lala liɣiri maa. N vaai zaŋ ti o ni o gbibi ka di ti niŋ lala ŋɔ maa. Ka zuŋɔ ti ni vaai zaŋ ti o lɛta lɛta ka bɛ ku o ŋɔ ka fali maa, ti lahi mali lala. Ka ti nia nyɛla wula? Ti bi sɔŋdi la. Ti sɔŋdila taba la bi yɛli. N ŋɔya, A ni ti yɛri ka a paɣa n-nyɛ a, a ni daŋ kpe yɛtɔɣa maa ni shɛŋ maa, kpe pala ka a kpɛra. Eh? Man sɔŋsim ma gaafiya. Ti lee yɛn tɔhi ti bela daŋ maa ni. Ko yi jɛnda. A ni shiri ku yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ku yili ka a kana nti min o o kpimi chaŋ maa, ka a kana nti yɛri yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri maa. A nyɛla ni ŋ-ŋooi marafa shɛm na munaafichi bee a yɛn ŋma ʒiri ka bɛ yɛn mali a zali ka a. Jɛnda o ni yɛli shɛm ŋɔ maa, ɛɛh, paɣa, paɣa n-daŋ nyɛ a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa din tooi sari. A ka lala n-nyɛ li. Ɛɛh, a wan yɛn niŋ tɔhitɔhi. Ti ni lee yɛn tɔhi ti bela daŋ maa ni. A chuma, a zili kom bi nyaɣisi, a ʒi a ni yɛn di fiila shɛm a bi chɛra. Wummiya, kpahinya suɣilo. Buɣim shɛli din yooi ti ŋɔ maa, din ka ti kumda, ti di lahi zaŋ yɛtɔɣ shɛli din yɛn tahi fitina na di nyaaŋa ka di kana. Di zuɣu chɛliya ka di san tarigi la. Zoomiya suɣilo, zoomiya suɣilo. A bɔri ni mina gɔhi taba boo? Pahi suɣilo. Jɛnda, jɛnda a ni ti yɛli ka a tamdi mini ti ni maa zali kpana daa nyɛla dini? Ni ti sɔŋmi taba. Ka ti sɔŋ taba ka di ti paagi o ŋɔ maa, ti shii poli viɛlli mi ka o diri wahala ŋɔ maa, o bihi diri wahala di tula. Uncle, chɛli ka n yɛli, uncle, sɔŋsim n-lan paai. Tin kana ti puhi ŋɔ. Tin ku kana shɛm ŋɔ bee ti zaa di niŋ naŋgban yini kaman ti ni vaai laɣ shɛli ti o ŋɔ. Di ku tooi gbi borehole nima. A bukaata nyɛla group maa dini. Ti na ʒini sɔŋla nyini. Jɛnda, Nyama. A ni nyɛ ŋɔ yɛtɔɣ shɛli bipuɣimbila ŋɔ maa ni yɛli maa di bi mali nambɔɣu yaha. Yi nya chandi shɛli o ni chaŋ ŋɔ maa, o bi yurimi ka chaŋ lala chandi maa. Lala chandi maa nyɛla din yɛn paai ti zaɣ yino kam, ka o yurilim n-nyɛ li. Di zuɣu ti ni lihiriya ŋmaligi shɛli o ni ŋmaligi maa din mali ti nambɔɣu shɛm ni din mali ti tɛha ni ti ni yɛn niŋ shɛm, dini ka ti lihira. Laɣ shɛli din yɛn lihi bia maa yi bihi maa, lala liɣiri maa kani. Man ku nyɛ ŋun yɛn niŋdi biɛlabiɛla yɛli n-tabiri bihi maa. Ka o zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ na sɔŋ na, Chɛli ka yɛtɔɣa maa zani tariga. Zomiya ti Duuma la Naawuni. Chɛli ka di zani tariga. Yɛtɔɣ shɛli din yina ŋɔ maa, Naawuni ni lihi bihi maa ti zuɣu ŋɔ, o ni lihi ba ti ti biɛɣu ni bee wula m-bia? Ka di zuɣu m paɣiya, soli beni, m paɣiya pam. O ni lan ti yɛri ka di ŋmanila laɣiri maa ti vaalim ti tirɛʒira tali maa ka nyɛ ni zaŋ li Di saɣiya. labisi o sani. To, amiliya. Naam, ka m mahi zali di so ka. N tɛha saha ŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ maa di zuɣu n kuli chani maa mi wuya ni chaŋ ni n ku di saha ni labina mi nya. Bihi ŋɔ maa ba ŋuna yɛla nyaɣisi o wumma ni chaŋ bɛn luya ni labina pumpɔŋɔ maa wumiya yisima yisima talahi n-chɛ ka n chani maa maa wumiya talahi n-zaŋ ma chani maa di zuɣu ni chaŋ bɛn di saha ni labina mi wumiya bɔ ka a bɔra Don Simon lala bihi ŋɔ bɔ ka a gba bɔra Don Simon yoo maa zaŋ ya zaŋ sɔŋ yi ni ti da bisiketi ti taɣi mi ya. Ka chaɣim dira zaya. Haba, loori maa ni za chuɣu maa ku zarimiya gbubi bihi maa viɛnyɛla maa wumiya. Gbubi ba viɛnyɛla yaa ka n chaŋ ka lamma ni zaŋ chaŋ ti kpi. Ni ŋuna naa ni labisi. Ami, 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 ami. Nyini mi tusa ayi ni kɔbisinu. Nyini mi tusa ayi ni kɔbisinu di gburim di zaŋ niŋ a paketi ni o. Nyini mi i bi chaŋ ti kpuɣi nɛma maa n-gili ni yɛn tumya tuun shɛli maa ka dini m-bɔŋɔ. A wumya boo? A nya ni yɛri ka o shini cham kpe duu, a gba chama. Bia ŋɔ maa yi bi mooi ni waa bee o ni yɛli ni o va ma hoo, yaŋɔ nima. Yaŋɔ nima ni ku niŋ ka bɛ ni nahindi o, a bi chaŋ ti kpuɣi ni a nya ka o zaya niŋda ŋun leeri ka chaŋ ŋɔ. N daa bɔri laɣiri yi ma sani o ni daa tum ma tuun shɛli ka dini m-bɔŋɔ. O mɔŋ ma li mi ka n kuna yili ŋɔ ti yi di be ka yi ma maa ni be biɛri shɛli maa, Naawuni zuɣu ti naan deei ya na nti gbibi ya. Ti naan deei ya na ti gbibi ya. A bi yɛli booni ba ka bɛ shini. Bɛ lee maa bi ku yina shɛɣu n-kpe nti paai bihi ŋɔ duu maa ni ka bɛ nya din beni. Naa, yaɣa yina. Shukuru. A tizo paɣa maa ba? O kanna. O niŋ wula? O kanna. Na zamba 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 yin nyaaŋa yi niriba ayi ŋɔ maa n daa bi yɛn yɛltɔɣa yɛla ni ka yili ŋɔ tuma bɛ na yi bi tani shikuru eh n tiɛha yi ka alaafee boo n daa bi yɛli ya n daa yɛli ya mi yaa yɛltɔɣa yi neegi waan buɣim malibu kom tambu paɣabu baanjira kpaabahi bihi maa bɛ bihi maa ya ka chaŋ ti kuligi maa di pa yi siɣimi ka ankora dibayi ŋɔ pali ni gbambila yi bi chaŋ shikuru ka ŋmana paɣi ka yi chaŋ kpe duu naai ka yi mali shɛli n-chaŋ shikuru ya ka n yɛri ka a chana eh n tiɛha yi bɔri ni yɛn nya ma boo eh kamina kpe kamina kpe a guugi naɣibu suhu gbaagi a dooshɛ ni ŋme n-ti a daŋa din miri ma na ka chana mira ka a nya ni yɛn tum ya tuun shɛli gbani ya tiŋa A bi nya yi ku yi zuɣu n-du n-gari ma, ka n yɛra ka yi zaya nyini, nyini, a be, a be n-kula dunia yili bukaata a gba, nyini, nyini ŋɔ, a be n-kula dunia yili bukaata, yi be n-kula dunia yili bukaata bee shiniya, bee shiniya, yi kpe daa ni n-paai chinchina. Mamriya. Yɛndam saha ni. Yi yɛla di bi viɛla. Wula ni niri ku niŋdi ŋɔ maa ka so gata ka yi ni bi nahindi ya mi, wula? Eh? A bi zɔri Naawuni. Eh? Naawuni ma gaa ʒiya. Ka daa bihigu maa, bɛ laamba maa ni kani ka chɛ ba maa, ka daa nyɛ m bi tɛhiri li. Nyimmi ka bɛ pii zali ni binshɛɣu yɛn niŋ nyin guuna ti n-ti zabi bɛ zuɣu. Mani n-nyɛ ninvuɣ yoli m-mali ba nahinda, ka a mi nyɛ wunda faarigu ŋun yɛn faai ba bahi ka kana ni a ti faai ba Ka so n-yɛn tɔɣisi ma. Ŋun ka so yɛn yɛli, nyini mi n-nyɛ ŋun yɛn tooi tɔɣisi li boo. Gbanya! N-yiɣisi chaŋ ya! A yiŋ ya, a yiŋ yɛlli m-bɔŋɔ. Bee maa bi daŋ n-nya a, ti daŋ n-nya a. Ya ti daŋ n-nya a. Ti family maa nyini n-daa kpalim daŋ kpɛma. Naawuni ni bɔhi. Ami. Naawuni ni o Ami bɔhi. o bɔhi ma, ma yɛn bɔri alijanda. Ma sokam ni pun yuri li mi alijanda. Naawuni zabiri O bɔhi ma kpibisi yɔ zuɣu pam. Eh, ma mi, Naawuni zabiri ma mi m-bi mi lɔɔ. Ma bi mi Naawuni ni zabiri kpibisi zuɣu shɛm. Nyini m-mi li. Nyin ti ŋmara nyini mili ni ŋmahi ŋmahi ba n-chɛ ba n-niŋ ba light soup n-tiiza la ka a ka ka to ya ni ŋmahi ŋmahi ba n-niŋ light soup n-tiiza la ka a ka ka to ŋubi munaafichinima to ŋubi a ka yiŋɔ nima ka bɛ niŋdi tiri niriba yɛlli maa oo lala ka bɛ kuli niŋdi tiri niriba yɛlli maa ŋuna yaa ni nahindi ba mi a mi bi niŋ binshɛɣu oo yi chaŋ mi ti yɛlo ni nahindi ya mi boo ya yi chaŋ mi ti yɛlo ni nahindi ya mi boo ami ya rabi Naawuni ni bɔhima man yɛn bɔri alijanda ye man kuli ya ni bɔri alijanda shafi nyinima inim chaŋ ti saɣim man yuli to to n bɔrimi ni i baaba kuna i nabi yi nyaaŋa Naawuni zuɣu yi nya ni yɛn tumdila tuun shɛli chɛ ka i baaba kuna yiɣisim ya kpe ti je nɛma maa ka ka ti gili nɛma maa nɛma di bi nya chɛma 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 ka nyini nyɛ ee ee bumbo ustaz to chɛma Naawuni kuri bia m mi yɛn ŋmahi ya mi tam zuɣu n duɣi la yi tuko ka ka ti yaa chɛma ka ti daŋ nya chɛma ami ami di nyo asamla alijanda shafi o zaŋ bahi ma na i ku yiɣisi chaŋ ti yo n yɛli ka yina di zuŋɔ ni buni ti bia daŋa niŋ ya yɔn yɔm ka nya amaa bɛ yɔya bɛ shini ba bin kpɛ daani n paai chinchina to ku nyamiya di polo le ka lee ti ŋmari ŋɔ maa ka o mi gba ka o yina o bɛ ŋɔ yaa N doo n doo ku ŋub ma maan yaha maan yaha restaurant kan dali ma. La. Niŋ ma di daa poola kom. Shinkaafa maa? N zaŋ o baŋ shinkaafa yɛltɔɣa. Ma ŋɔ hali di zaya. N ku nyu. Gafoi, man bɛ ni niŋ gaafara gba. Wula? Doo lɛbi ma. Ŋun ba. Oh, Radio Savannah. Ŋun mi nim maa. Wula? A a a a a yiŋ bɔŋɔ. A mi la lihi shinkaafa m-bala. Ba a ni di kana ti nyɛli ni a di ŋubila yim shɛm maa laa ka ŋubira. Ka mi ziri maa mara ti niŋ bati. Chaŋ n doo dima. A noli biɛhigu. A bɔri shinkaafa free nyin chama. Doctor Chɔɣalan kani n ku chim o daashibiti maa n-ti ʒiya. Fuck it. Di pa taali ka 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 bindirigu ŋɔ zuɣu m-pun tahi ma na. Kala a kɔre n-yaɣi. Jenda, na chɛliya dibu ka man malila yɛtɔɣa. Yɛtɔɣa bɔ? N ŋɔya a kana ka niriba ti diri bindirigu chɛ ka ti di naai di nyɛ kuli. Di yi nyɛ kuliya di saha ti puli paliya. Ti pun di. Di yi ʒimi ni ti chaŋ nimaani ti kuhi, di saha ti yɛn kuhirimi ka nyuri kom. Ka bɛ kuhibu maa gba. Ka di mali base. Ka harmony beni. Ka kuli yɛltɔɣa n-nyɛ li. Ka bɔ? N waya, n kamina ni n ti tim sandaani ti ni di chaŋ ka binshɛɣu ti niŋ maa, ka yi yi di yɛla ni ka lihi bihi maa zuɣu n-tɔhi ka ti zaŋ chaŋ ti ti ba. Ka chɛ bihi maa bɛ diri wahala pam. Bɛ ba nima? O n doo bihi maa ka o yɛri maa. A bihi maa? M bi ba nima. Bani n zuɣu ka ti di lee chaŋ. Ka yi lihi ka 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 yi tɔhi yi lihi ka ti tɔhi n zaŋ chaŋ ti ti ba. Ka ba bi diri wahala pam. Di saha yɛnda ban lee zɔri niriba kuŋ maa. O naarimo. To o zaŋ bihi maa chaŋ naarimo niŋ sa. Bɛ wɛ. O naarimo nim bala. Bɛ fa sabi sinima. Ka fa sam tinima maa ban kpihirila ban kpihirila. Haba ka daa yi bi zɔri maa. Bula ka ku yɛn a bula ka ku bɔni ti yɛla ni ti ka liɣiri. Aw ka yulimiya bindiri shɛli n dira. A cham ka bindirigu a mi nya ka niriba ayi laɣindi ŋubiri takeaway a nya ka ti pay li maa ma ka so yɛn yaa ni ti nahim dali maa bihi ayi ni ka ti bi ŋubi ŋɔ bunahi bunu ti bi ŋubi ka ti ŋubiri li laɣindi ŋubiri li ka a yɛn ni ti dirimi. Ka yɛn ni ka laɣiri. Ka ti ni na ka alaafee maa gba. Ai a cham a bindirigu m-bɔŋɔ. Ti ni zaŋ bini ti pesti ka ti furila ni n-ŋɔ ka bindirigu be. Di ku maai alaafee biɛɣu ni ŋɔ ŋɔ bunahi bee bunu niriba ŋɔ a bi ŋɔ ka ti ŋɔ laɣindi. A nya o yaa? O bɔri ni o tuɣili la ti mini Naawuni. A ni yɛli hal ti zaŋ ti mini Naawuni zuɣu tuɣili tab maa ni ti zom Naawuni ni ti lihim bia maa. Ɛɛn, Abba, ma lihimiya yi mini bɛ laamba n-daa be luɣ yindi bee ka laa, ka di niŋ ka ban kani maa di di tu ni yi sɔŋ ka di niŋ, Abba, ka n ku zaŋ li doli ya. Cham kpibisi ya maa, zaŋ ba chaŋ nimaani. Cham guuna a yili. Di pa taali, man ni chaŋ. Hali din luɣisiri nyina la gba a bee n-nya munafiki. A munafika. Kulindoo yaa! Kulindoo. Bi suŋ ŋɔ biɛɣu ku ni o gbuna ŋɔ ka ŋun ku ŋmeeni ginda, gbuna ŋɔ ka ŋun ku ŋmeenda, a barika che o ka ka kana ti a. Shee munafika tali maa. Fidaus. Fidaus. Ka daa paɣa ŋɔ maa o ku chɛ. Wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ ka daa kuli ka a chani maa. Abba, nyin zaɣ bili ŋɔ n ŋɔ saa zaa di di tum ni kaman a tab zaa ha be shikuru. Ka di nyɛla nyin chanila kuliga. Di bi viɛla o. Oi! Naawuni zuɣu kamani din beni ti nya ya ŋɔ maa di muɣisiri ma pam. N pa taali, kamina ka n yɛla ka. Eh, bɛ wula? Eh, gba a gba lihirimi. Ni chaŋ. A chaŋ. To. Ka taali. Ka taali yaa. Ku zaŋmi suɣuro. Zaŋ suɣuro yaa. Hmm? Chama. Ko baani o kanna. Ka wula m-bala ka a yuya pam ka ti zaya gula ti chama chamiya ka ti chama. Fidaus. Fidaus. Na. Hali shɛli paɣa maa ni zaŋ bin maa mari bi viɛla a gba nyɛli bɛ bee ka laa di zuɣu pahi n suhu yaa a ti so paɣa ŋɔ be loori maa puuni kpɛma yaa eh. Tasala. Tasala. Gbogbo n bala. Akuna. Wula. Akuna. Ni gari kpɛma a bi nyɛ ma. Bihi maa baani. Bɛ be duu. Dam ti boli ba. Dam boli bihi maa. Bɛ kani. Amambo. Ban bi nyɛ ba duu maa, bɛ tomi kaman yina ti shi kpe ŋ-ŋɔ ʒee gɔm maa. Nyini, ka a mini ba be yili ŋɔ ka chaŋ? Ka nyini be yili ŋɔ ka be duu maa ni yina ti ʒi kpe, ka bihi yina ka a bi nya ba, chaŋ ti bɔbi bihi maa shee. Chaŋ bɔbi bihi maa na. Chaŋ yiɣisima, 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 yiɣisima. Chaŋ ti bɔbi bihi maa shee. Chaŋ chaŋ ti bɔbi bihi maa shee. Nyini, Naawuni zuɣu bihi maa ban deei bi kuna, a ku lahi be yili ŋɔ. Chaŋ chaŋ ti bɔbi bihi maa shee. Ya ka yɛn zaŋ ba niŋ. A bi lee yɛn kpɛri duu maa ni. Chaŋ ti bɔbi bihi maa shee. Nyini, ya ka a zaŋ ba niŋ. Cham zaŋ ba na. Nyin bee bi zaŋ ba na a kuli a kuna yili ŋɔ. A deei yili ŋɔ a mini ban beni ka n go ka labina eh ka bihi maa yi ka nyɛ bɛ mi bɛ ni chaŋ shɛli. Chɛ a zuŋɔ zani a piligu a kuli a kuna yili ŋɔ chɛ a zaŋla bihi maa na. Woi Naawuni, n shee ŋɔ ku chɛma Naawuni zuɣu. Abba, n kɔŋko. Ku duɣi a ku duɣi bindirigu ŋɔ mi bee n-di? Abba, bihi ŋɔ mi ka n ku diri wahala ŋɔ, n yaa yɛn mɔnila saɣim ŋɔ, a ni ku mɔni gba mi bee n-di? Ai, kai! Abba, ka pɔŋ maa gba kom maa na bi kpeera. Wai, hawa maraba! Ai, hawa! Wai, maraba! Wai, hawa, hawa, abba! Wai, amaraba, hawa! Wai, zinmiya! Wai, hawa maraba, hawa maraba, wai, amaraba! Wai, fɔŋnima! A bi nya a viɛli shɛm. Wai, yo, ha fɔŋnima! Zinmiya! Wai, chɛɣu n-tin ya kom. Ai, n zaya ku ʒini ma ʒini ma. Wula, i bɛ nyu? Di saɣaya. I bɛ nyu kom? N ku dala kom ka ti nyu kpe ka O, to. O, duma chɛɣu ma n-ʒini kpe o. O, i maraba. O, naa. Naa. Ti gbihira bo. O, hawa, a bihi maa niŋ bikura shɛm maa. O, ʒini ya. I maraba. Ai. Alaafee bo. Naa yi kɔni. To, ti paɣaya. Ka bɛ yɛn zaŋ a ni. Alaafee kan kana maa. To. Bihi ŋɔ maa yɛtɔɣa ka yi ku yɛra saha kam. Oo, bana m-bala? Bana, bana. Ai, ma daa bɔrimi ka a bihi maa pun zooi shɛm maa. Ai. Ooi. Bana m-bala. La? Eh. Oh. Yɛli a yi chɛ ka n zaŋ ba na. To. Ka bɛ ti leei bɛ a sani. To. A ni yɛli maa n wumya. Man mi ni a daa pun yɛli, to n wumya. To, o di mari a ba yaha. Di zuɣu ka n ku kana. To, n wumya. O, to, a ni chaŋ bee? Ma ŋuna ni ku kana ŋun naba zala zuɣusaa. To, dɔŋa puhi yiŋnima. A ni chaŋ mi ni puhi ba yaa. Yi be o sani yaa ka zaŋ suɣilo yaa. M mini maa ni tooi beni ŋuna bee? O, to, di ŋuna. To, bye bye. Amaa mini ba ni tooi beni bee? To, to duŋna bye bye. Oi. To, zaŋ ya baaji din kpɛhi duu ŋɔ ni. Bɛ viɛla viɛla ŋɔ. Yaa paɣasaribila a ni kpe n tima pa firiji maa zuɣu ka a paai tima na yaa dama di yaa bi mahi ma kaman man ʒiya maa. Zaŋ ya kpe ka mɔri saɣim ŋɔ ka ti zaa diya dama saɣim ŋɔ ka ti n di kpɛm ŋɔ ni. Oi! Ka ŋɔ kɔɔliri ma. Namba ŋɔ lan bi. Hello. Naam. Ii. Wai! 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 Ma. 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 Reality. Yeah. It's Web on the beat. Why yo yo? Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki. Arziki bonda kayan kana. Arziki bonda kayan kuna. Arziki bonda kayan kulma. Arziki bonda kayan ja. Arziki kumalma. Arziki kumalo. Arziki kumalba. Arziki kumalti. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki. Always we grinding. We wanna make up. The film keep on adding. We never go give up. Timbonje, timbonje. Timina kwe bora she. Tibenje. Ay, ye pesika, ye njai jise saka. Zike timi tuminda, unisika unyodopa. Musumi merika buta, kamini chuta. Allah ya fara baka, kadoki ka kwace min mata. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki. Arziki bonda kayan kana. Arziki bonda kayan kuna. Arziki bonda kayan kulma. Arziki bonda kayan ja. Arziki kumalma. Arziki kumalo. Arziki kumalba. Arziki kumalti. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki. Tinyama ni tam. Tama di mi ya pam. Farabano tinam. Omini dilu nguna dam. Arziki bubwani ya. Arziki bwarmini suulu. Di gwarmini saha. Arziki bitati kamaha. Bidir bindirgu katku dir la vi. Kunda ka te yi dini. An bɔ so kamsa n'o bi mi. Ka wuce ka ti gba kana ti. Nduma, nduma, ya Allah. Ya mi, ready, ja ja. Nzani, fara nzani, sura. Azichi bibi lolo kam. Ni chokare kana kate bwane. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki, arziki. Arziki, arziki. Arziki bonda kayan kana. Arziki bonda kayan kuna. Arziki bonda kayan kulma. Arziki bonda kayan ja. Arziki kumalma. Arziki kumalo. Arziki kumalba. Arziki bonda kayan kana. Arziki bonda kayan kuna. Arziki bonda kayan kulma. Arziki bonda kayan ja. Arziki Karim pɔli. Arziki kumalba. Arziki kumalti. Yarika. Reality. Arziki ka ti sori bɔra Naawuni a ti ti ka a lan wuhi ti ti yɛn gbubili shɛm. Shɛli after gomba, easy, broshala, the vampire street. Ama wɛli man buge ya. Ka mɛ sugar daddy. O ku niŋ maa yu a wɛri. Yimna. Latifa yimna landlord. Auntie. Auntie. Firdaus. Firdaus. Mini rent maa naam maa. A ya paɣa o gbubi ma mi hali nti kpi ka bi yɔra ka n na shini o ni ku kpi maa n je ni n niŋya birigi ka ka di ti ŋmanila m bi zoya nambɔɣu pumpɔŋɔ di naam maa. I wumya ni kpɛna ŋɔ ka ka yi nɛma yina ka chɛ duu ŋɔ. Landlord dim suɣili. Firdaus. Landlord. Chɛ hey n chɛ a chɛ Landlord. Hai! Kamna! N bia. Na, a bi mi ni ti bi lahi yusiri soli ŋɔ maa? Sani n-nya. To, a yi na yɛn doli, nyin doli so shɛli din be kpɛŋ ŋɔ maa. Ti bi yusiri soli ŋɔ maa, a yaa wumya? Ka yɛ ka a chana? Bɔ a chani daani ni a ti niŋ? A ni chaŋ ti da bindirigu. A ni chaŋ ti da bindirigu daani? A yuli? Latifa. A yuli Latifa? Mirina, mirina ka nyɛ shɛm. Latifa, m mali bindirigu n duu ŋɔ ni. N ku duɣi li viɛnyɛliŋga hali m pun sɛvili tam teebuli zuɣu gba. Di ti ni tooi kpe ka a ti di. A wumya? Ka ka ti kpe. Zanna. Oi. Oh, Ali of Ghana. Oi. Ana saha o. Man di a yirim ma. La. Na ba ku boli ma pun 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 pun. A bi nyɛ tin tan tuhi tab. To aba aba. O yi ŋɔ chaɣ n taɣi kom la. Ai, n waya. Zanna. Chaɣ n na taɣi kom. Kam na ai, lamina. Ah. Ka kom ŋɔ maa yɛltɔɣa n dii kpa. Liɣiri maa pirigibu maa ka n kana maa. Ai, a ma ti pun naari yɛltɔɣa a ba. Ka liɣiri ŋɔ pirigibu mi ka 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 kom yaha a ma bi chani shɛli. Chaɣ n na taɣi kom ŋɔ na. Aba, nyɛ ti niŋ ka sani ŋɔ. Ai. Yɛli n tɛha bi mi ni di yɛn niŋ gbunduɣili ti zaa ni duɣiya. Oi, ma ni mali liɣiri ŋɔ laasabu shɛli ka nyin ti mali ma diɛmdi ŋɔ maa, oi, ka diɛma yɛltɔɣa m-bɔŋɔ, oi. Ali of Ghana. Oi. To. Jɛnda, jɛnda. Oh. Kai zi. Oh. Oi, a mi kom maa mi lan maai yaɣi. Maa mi ni n fridge maa di bi yɛri wuya. N daa mi ka bi ŋmaai la alaafee maa ka liɣiri maa ka a ti yo la yi bia. N doo nyin mali a saha pam. Man pun yɔrila la ti bia hali ka ti liɣiri maa yɛtɔɣa ti kani. Abba, man yɛli yaa di chɛ ka liɣiri maa pirigi di chɛ ka di bɔba. A gba alabu n man yuli gara. N doo n-nya liɣiri bee ni di mini paɣa dini n-wurindi nira, n mi ku chɛ ka di wurim ti. Lala n-nyɛ li ŋɔ. Di zuɣu chaɣ n kooli banki maa ni yaa, man daa zaŋ li sɔŋ banki ni. Chaɣ n kooli n-nya saha bo ka ti yɛn kana ti deei li, ka m mini a gba chaŋ ti deei li. Bee wula? M bolo ka ka. Ai, nyama liɣiri ŋɔ ti ni man ni duɣiya pam. Binshɛɣu a ku tooi niŋ. Oi! A ni di sam shɛŋa bahi liɣiri ŋɔ ni a ni kɔŋko n-naɣ mi li. Oi! Oi! Oh, Ali of Ghana. Eh, jenda. Na zo ndo ma n kan ku boli ma ni bi boli ma meeting de gbubi. Di zuɣu eh, ni zaawuni polo na after 4 ni tin de tin kana di zuɣu ni yɛn niŋ shɛm ti ku puhi laasabu naai di maara ni kooli ko yɛli ka ti dii chaŋ ti kpuɣi hali a ti kana a bɔhi n chaɣi tim yɛlo yɛlo gba mari saha liɣiri maa din din niŋdi Bini ŋɔ di ku dola duu ŋɔ ni bɔɣa lan zaŋ chaŋ banki ni a ti sɔŋ. Ka yi bi zaŋ ti sɔŋ ka buɣim dili ka am roberts yi fali wula ka yɛn niŋ wula ka wula ka ti ku ka ti ku bɛni ka ku saai ai ka Toma di toma a a bi zaŋ niŋ din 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 gbuɣiri dikpuni ni maa bee zaŋ ka di yirina dikpuni ni maa a bi zaŋ sɔŋ din ni. N tiɛha nyin daa ku kɔri paai maa a daa na nyɛla a so nyin ni nyɛla maa ku feel ka maka pɔla nua ni ayre do eh nabta tin deeli paɣa shɛli tin gbubi ŋɔ maa so n tiɛha nyin ku gbira a bi gbi ni mo ka yaa maa aba nyin lan laɣiri fever maa n ti lan kura di zuɣu di garigi Tɔri pa taaya. Ma na ku bɔri ni niŋ mobile money niŋ a ka. Man gba daa bi deei. A jaa nina maa ni kahindi shɛm maa. A di lee ku kahim di lihibu yuui. Maa mi din lihi liɣiri maa soli yuui shɛm maa. N kpalim maa so daɣu zuɣu ku chaŋ chani o di chama ya di chama. A yi ya din chaŋ din chaŋ ya n deei liɣiri maa mi ka deei n laɣi dibo yaɣa. Deenkuli maa bee ni nahi ka n yɛn mali li. Ai man nyin daa chaŋ ti bɔhi anabi puɣinga di lan nyɛ n liya. Hmm? E ka naa mi yu ka liɣiri yina a chɛmi ka ti deei ti niŋ li bee wa? Masa. Hmm. Di ti yɛli so, a mi di ti chɛ ka so wum li. So yi ti wum li, n nyɛla ŋun yɛn ku a. Din ku bɛni shee ti ku baŋ biɛhigu Naawuni gafara saha ŋɔ tin chaŋ ti tin chaŋ ti deei. A nyɛ ni bɔri shɛm yaa. Maa mi ka ti nyɛ bihi yiɣisina. Aba. A na ʒini luhi ma ka n tam. Yaara a na ʒini luhi ma ka n tam. Amaa maa gba daa na ʒini luhi. Ɛhɛn to ni dola liɣiri maa zuɣu balim balim maa to a niŋsim ŋmanila kaman a yɛn wuhi ma la ninniisim bee a yɛn wuhi ma la kpiŋkpaŋkpaɣa. Takashi. A nyɛla a bee? To di zuɣu a nyɛ zaawuni ŋɔ. Okay. Man dee yi labina ka liɣiri maa di bi yi polo. Bɛn wum ti damli, ka a lu ka n gba lu. Ya ka a lu ka n gba saa lu. Ɛɛ dim suɣili yaa. Ka nyini yɛn wuhi ma na liɣiri maa amaana liɣiri n-nyɛ li. Ɛɛ a gba la. Ka nyini yɛn wuhi ma na amaana liɣiri n-nyɛ li. Amaa Naawuni zuɣu liɣiri maa di dam ti yɛn sola dama. Nimmoo ka n yɛra maa. Ti dam a ni ku jɛri maa. Din dii ku kaki n niŋ ka gbani vi naa zuɣu nyini yɛn niŋ wahala. Ai a ku tooi yɔhim ma. Ti zaa yɛn niŋ wahala. Di zuɣu zaawuŋɔ ŋɔ man dee yi labina ka liɣiri maa a bi yihi li polo. Di lihiri ginda. No, a ni yɛri shɛm maa yaa, man nyɛla asanza nira. Di soli chiriga zuɣu mi ka ti zaya, di m bi bɔri ni di kɔhi kɔhi gili. Di zuɣu yim di yaa ni m baŋ a ni bɔri shɛm maa. Biɛhigu mi din be shɛm maa, Naawuni pahi ma suɣulo, a niŋ wahala pam, a gbahi la abu. Gɔŋ gba mila liɣiri maa. So liɣiri ŋɔ maa, ti zaa mila din nyɛ shɛm. Aba, aba, aba. Oi. Wula. N tɛha naŋgban tɔɣu maa m-bala. Wula. Di kuli zaŋmi gbaagi. Daa puli puli. Niŋ yom a ku vooi koko din niŋ yom eh a nya koko vooi kaman kpaŋ pishi din vooi. Bin ŋun nyiri vɔɣu woligi ka da yaɣa maa. Ma laɣidiri n-nya a ni di liɣiri ka ti nya. To diri laɣiri. Man man bɔri liɣiri gara. A ni chaŋ ti di li ka ti nya. Oo nyin nyula kom. Jɛrikaya ni kom mahili. Di tooi bela din dam. Dobia, an tiri. Ka wula m-bala? Alaafee. Alaafee. O demi nuu maa. Ni gati ka nya ʒiya shɛm maa suhu bi paligi kuraa. Di bi tu ni nachimbili wuntaŋ ku mali ti paagi ŋɔ ka nachimbili ʒiya a ni ʒiya shɛm maa. Di zuɣu yaa zɔri di tu ni n chɛ ka a tumdi tuma a baŋ lala bɔ. So yɛn zaŋla foon ŋɔ deem foon ŋɔ ka ŋɔ. Deem foon ŋɔ ka ŋɔ. Niŋla wula? Zɔri a mi ma. Mani so ka m-paai. Mani n tiri a limi. N ku zaŋ li mi ni n ti a ka a ku zaŋ. Ku garita ka nyɛ so ni chɛ ka a mi. Iin mari di ka shɛli a ʒii maa n-gbaai ma n-tɛha. A ʒii maa n-gbaai ma n-tɛha ka foon ti gbaam ŋɔ ka ŋɔ dim suɣuro. No, ku deemi ŋɔ. Zaŋ pahi o mɛbu. Di niŋ ni bɔla ka chɛ ka a baŋ ni tumdi tuun shɛli. Yaa. No, no. Zaŋmi foon maa laɣ shɛli din pahi maa ka a zaŋ daa yɛn da binshɛɣu. Ni yɛra maa bi wumda, a yɛla mali ma nambɔɣu pam. Di niŋ ni koola ka chɛ ka a baŋ ni tumdi tuun shɛli, a yi kana. N zaŋ foon maa ŋ-laɣ. Liɣiri maa zaa zaŋmi li. Yaa diɛmdi. M bi diɛmda. Masa. Ɛɛn, o la. Naawuni doli so. Amin, amin. Nyin dee ʒini ma, ʒini ma, ʒini ma. Masa, amaa a bi diɛmdi maa. Ʒini ma, a bi wumdi yaa chaɣ, ʒini ma. M bi diɛmda m-pahi, yaa yuusim li, dindee n sim be foon ŋɔ ni. Di niŋ ni koola, a baŋ lala o. Ka a wuhi ma a ni be shɛli polo, ka n chɛ ka a baŋ ni tumdi tuun shɛli. Biɛɣu yi lan neei ka a gba zaa tumda, ka liɣiri kpɛra. A bi baŋ? Tɔ! Ɛɛn, so man ni ku zaŋ li ti a maa, a ni chaŋ. Dindee nyɛ binshɛɣukam. Boli ma o mɛbu bee bee amaa ni bɔra yaa. Ah. Bee Naawuni n-ti ni tim malaika bahi ma na ŋɔ? O ʒiya ka so kani o bi mi ma shɛli polo. Ti ti ma foon mini laɣiri. 1.4 m-bala maa. N Duuma Naawuni, a nyɛla naga. Bɔ ka n lahi yɛn chɛ? Di ti yɛli so, a yi ti yɛli so bee so yi wum li. N nyɛla ŋun yɛn ku a. Rashid! Mukalimu! Eh? Mukamejenda! Ayi nira shinguma! Nanzu bela mbara! Nyama! Namiyo korgame! Ami yiga yini sel binyare! Eh? Mukamejenda! Ami tusi! Eh? Ali dama nyini! Maka! Bosu. Eh? Sorry for this gafara temperature. Ana wula. Na. Karbe wula. Alafu. Ajulu bai shaka. Zore. Anya an chɛla ti nyɛ binshɛɣu ŋɔ maa. A nyɛ mani n bi bɔri ʒiili. Ti ŋmari ŋɔ nyaa n yi ŋɔ n bi bɔri li. Din chaɣ n saɣisiri o maa. Di zuɣu a di nyɛya n pala a nina n pala a tiba pahi bee ka lala. Nyini Rashid, ban bɔri ni a pa mana duu. Eh. No, actually, takui. Ati jomo sani. Me wula. Tini de jomo sani. N je problem. Wala ka yɛn zaŋ a kpɛhi. Chɛ ka a su kpɛhi a ti O ma ni yɛla di tuma su kpɛhi a ni jomo sani. Nyini. Laɣiri. Naam, ai Ni senta. Senta mobile money. Mobile money. Man bi deal with mobile money. Ti ma laɣiri ka n chaŋ, a bi mi ni din ka n tumdi dira. Ti ma ka n chaŋ. Ni senta. Niŋ gama, niŋ Cheka gama. da ko ʒiya ka n senta. Aita. Milon ka ti nya message na ka. Milon ka ti. Kana. Dumna din nyɛ shɛli polo. Din nyɛ taba din nyɛli. Fidaus. Upo kana. Ai, ni ya aku ni nyama aku ni zan. Wula ka yɛn dɔni ama la ka sayi a le a di daŋ la kuna a le ku ta ni zali. Ka ku mi ni m mi na ko yit even nyaŋ ku tooi di. I understand ya. So lala maa gba ni yi a kpaŋda ma ka a daŋda pun. Ka chɛ a suhu diɛya maa n-kɔŋ. Mi di bɔrimi gba ka a kani ma. Eh, yɛtɔɣa shɛli ka yɛn yɛla yaa. Man nyini yi niŋdi ka ti dira. O yi nyini yiri ti nyari bela bela ni ka ti dira ka n dola je ni a wumma tuun shɛli a ni tumdi ka a zaɣisi. To amaa di bi mata. Zuŋɔ m bɔrimi ni n yɛli ya ni tuun shɛli a ni tumdi maa bee a ni yɛli laɣim maa shɛli polo na ti ti maa yaa chɛli lala tuuni maa. N ni nyari bela bela shɛli maa n daa kami bee n daa bi mi la ni gbaari shɛm ka a niŋdi ka ti diri maa. Man di pun tu ni n bɔra n-ti dira bee ka ti ti di di zuɣu zuŋɔ chɛli lala tuma maa n lihiri m maa zaa yaa. Fidaus, tuumbaɣa lee ku tumda ka di yihiri laɣiri na yomyom ka naan yɛri shɛm maa. Maa miya sokam ni Naawuni ni niŋ o ka zaŋ zuɣu shɛli ti o. I understand ya? Tuma ŋɔ maa n zilisi a tuma maa because tuun shɛli din ni tooi yihi laɣiri na yomyom ŋɔ din dii pa a noli naɣila dina n zilisi a tuma. A bi believe ma a ni ku mi ma hali ni zuɣu a mi ni ka a mi nyɛ n bi kpɛri lala yɛla ni a di yɛn guli mi ti nya amaa a ni ku zaŋ ma chaŋ ti tɛhi shɛm di ŋmanila a pun mi ma mi ka ti ni ku yiɣisiri ni a mini wum ka bɛ yɛli ni bɛ so binshɛɣu din be lala life. Di zuɣu ni ku yɛla maa nyɛ din di ku nyɛmi ni a chɛli yaa eh pumpɔŋɔ yaa ni lihira A zaŋli sɔŋ ni tiɣili SKY di tamali boy Zaŋli sɔŋ ni ka nya Maa mi ti niŋdi li shɛm Zaŋli sɔŋ ni ka nya Yeah Man bi mi di soli, soli, soli N bi baŋ di soli, soli, yeah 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 Man bi mi di soli, Baby, soli baby, baby, baby. My my ma auntie mama Kenin che ka n gba timdi surugu maa A ni kuli shihiri ma shɛm ka bɛ ti ŋɔ maa ka n timdi surugu maa n jilli a bɛ ni nya li a ko nti yɛn vuli ma n jilli a suhu ba a bi nya ma yɔ eh? N nyami. Wala taalibu bɛ ya kani n mi sa o. N zanima ku zanima ya polo ka a yina. Ya polo ka n sa yɛla yɛn chani. Kamani yaa, pumpɔŋɔ man bi lan baŋ m mini a yɛtɔɣa kaman a ni bɔri ni kaman a ni bɔri ni ti be shɛm. N na bi understand fiila shɛli a ni yaa diri ma maa. Bɛ n niŋ a binshɛɣu bee bo ka n niŋ? N yɛl a mi a yɛtuun shɛli a ni tumdi maa yaa yim di puuni. Mari ŋɔ a repeatiri ma yɛtɔɣa maa. A pun yɛli ma mi sɔɣi lala duu ka n yɛla wula? A bi ku tooi yi zani yim yi binshɛɣu ni lala bela bela. I understand ya bo. To ma maŋmaŋ gba try mi ni n yi shee bela bela mini zuɣu tim ma time eh. Ma mi ni ku yɛri a bela bela maa nyin dee yi bi yili a ka a yi di puuni din ŋuna m mini a biɛhigu maa ti ni woligi la. Oh baby Naawuni ku saɣi yɛtɔɣa ŋɔ di bi saɣi ni di tuɣili m mina nyin maŋmaŋ mi. Nyin dee yi din ni dini n gari. Dinni ka n che ka a dira a ni bɔri ni a diri shɛm. Ka yɛri neen shɛŋa a ni bɔri ni a yɛra, dinni ka n rɛnti duu maa. Aai, ma di zuɣu ka m mi yɛra maa, ka daa daɣiri laɣiri kaman bɔri maa. Di zuɣu ka n yɛra a maa. Yaa yi ku chɛli, din tooi woligi m mini a maa ka fɔɔsi n-nyɛ li. Baby, dim suɣilo, di bi saɣi ni a taara, so a ku ti ma time. Ti ma saha biɛla, yaa eh? A nɛma maa mi di kuya yuui ka a ti ni paari li maa, di zuɣu a ni paari a nɛma maa, a mi yuuri paabu. Naawuni zuɣu. Ka n sɔŋ a boo. Pampito maa kamani li pa ŋɔ ni. La. N ku niŋdi ka o bi Ŋɔ maa gba ka a nɛma m-ba bee a nɛma m-ba? Ah, yuŋ doo maa nɛma m-pa. So boxer m-bala m mina ni a mali tabi duu ti kpɛma. Masa nyama niŋ yom yom ka chaŋ a zuŋɔ taba daa mi ni bi guli ma. Ma maŋ maŋa n mi yɛn yomi di pala samli ka yɛn kpɛ bee wula ni tooi dahi yɛlo yɛlo a mi maa. A mi a mi ni nyɛ ninvuɣ so. Bini ŋɔ ni tooi dali. A chibili maa za wula ka wula ka a ti ko n-taɣiri zuɣu la? Bɔhi ka bɛ yaa ti n daa nyɛ man daa nyɛ nachimbila n ni daa tum tuun shɛli. Ka tuumbihi kaman tum irin ni nyati nyati nim ŋɔ na tooi tuhi ma soli yɛli ma binshɛɣu. Nyɛvili shɛŋa man ni di man yɛn yɛli a ku bilivili. Ni zaya dirisu ti ni daa ku ku o ka nɔbili la, ka n kpuɣi n yi kpɛrilana n-yɛrila Ali m-pahi o zuɣu, amaa ka chɛ din daa niŋ sɔɣisinli ŋɔ a so bi mi dina. Di zuɣu ninvuɣ kuli pala man shɛli, di chɛ ka di chɛ ka di chɛ ka n dee n yoogi n dee m buɣim dundoya ŋɔ zaɣ yini waha. N-se Idrisu ka a daa ku maa ka mani ma o bia o ko ka chɛ ma. A mi ma. N-se Idrisu bɔhim o daa nyɛla laɣ tiɣila lana ka nyɛ ariziki kara lana. Bɔhim ka bɛ yaa. Chama chama maa za wula wula ka a wula ka a a a a yɛn niŋ yɛltɔɣa yɛli ma. Ai. A ka nyin ka nyɛ yɛlo yɛlo maa ni. Ŋuni m-bala. A nyɛ a ni ku guhi yɛlo yɛlo maa. N lihirimi ka di ŋmanila kamani ni mini pun mi so. Ka a kpuɣi yɛtɔɣa maa ku kpaali na hal nti sɔŋ, ka yɛtɔɣa maa chɛ ka m baŋ kaman nyini ka n shiri mi maa. A daa kanimina ti nya ma nti dira ka nyura, ka m ba ka o tir a laɣiri ka a kuna nti bahiri ma. Mista Idrisu so a ni yɛri maa, m ba m-bala. Ashe a nuu daa bela o nyɛvili dibu ni. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ka n ti ni ka a yɛli, bee a gum la a mi lan di kpirimi ʒi yɛlo yɛlo maa ni maa. Ka man ka a yɛn gba ʒiri yɛtɔɣ shɛli a ni gu yɛli maa zaa ka n tibili ŋɔ ni, ka a mi la tikpira la ni nya ma. Bee n chami ka a doli n chami ka a gba zaa chaŋ o ni be shɛli polo maa, ka Naawuni ti je a jaamuni. Sule! Razak! Fidaus! A nyɛ sa shɛli ti ni zaya ŋɔ maa ka diɛma zaa m-bala. Ti ni zaya n-nyɛ ka n gbubi takari piɛlli n-nyɛ deen shɛli ni gbubi ŋɔ maa. Fidaus! N je diɛma di puuni. Lala diɛma maa di mali yaa pam. I bi bo yirima pam. Nyin Razak, a gbarigiri dirisinim pam pɔri Naawuni, a chaɣ suhuyisiri pam. A ni be yiŋga, eh, wuma wuma, naba, n ti ŋmala a zuɣu. Eh, Fidaus, jama dema dino ŋɔ maa, zaŋ kpɛhi duu. Deli kpe yi sari maa ka. Eh, Sule. What? Boss! Kaman a nyɛ binshɛɣu m-beni kaman yi ti diri ya nimmohi di yɛtɔɣili ŋɔ maa n bi bɔri ya wula a saha saha chɛri niŋ li. I gba di yɛli kaman di yɛli yaa di ŋmanila kaman di yaa eh i ni niŋ niŋsim shɛŋa yaa eh ka di ŋmanila kaman di i chɔɣisiri koma ni so mi ni chɛ lala. A ti yɛra yɛligu kani. To laa ka m pa bɔri ni a yɛli ma maa a ni sa nɛbu so di chɛ ka ti bɛn mali ya Sule ɛhɛn so ɛhɛn yɛma eh Sule ti chaŋ ti chɛ ka ŋɔ kanna. Okay. Fidos. Chaŋ. Fidos. Fidos. Ti chaŋ. A kula m-bala. Ti chaŋ. N ŋɔ polo. Hey! A dam ni puhi a zuɣu. Ŋmari kpe! Chema! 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 A dam ni puhi a zuɣu, chema! Baŋ nimaani! Tanima! Suma suma ayi suma i ka laɣim maa bi. A nyɛ mani to amaa di ni nyɛ mani n den piila n nyɛvili shɛba kɔŋla bɛ nyɛvili ka di nyɛla bɛ daa ariziki zuɣu to amaa o nyɛvili yi di na beni o naan tooi bɔ ariziki di zuɣu a nyɛ ni tiŋ kamaana a daa ariziki zaa ka ti bɔra Yaa zaŋ li sɔŋ. Yi yaa zaŋ li sɔŋ. Din ka yɛli ma, hai, a dam ni bugi a zuɣu. Hai, Usman! Wula. Wula. Binshɛɣu ka duu maa ni. Ka o zaŋ ti duu maa ti. Laɣim maa ba! Where's the man? You guys are drinking with that. Fidos! Fidos! The man. Kumbakas. Fidos. Sɔŋ marafa maa. Fidel, sɔŋ marafa maa. Maa di pun bɔri ni a kuma. Ŋɔ a di kuma. Mr. Idrisu. Laɣiri kani bɛ na bi zaŋ laɣ shɛli na. Paɣa n suɣil o. Dim suɣil o, dim suɣil o, dim suɣil o. Laɣiri maa ni di beni na zaŋ ta. Dim suɣilo. Dim suɣilo ka n saani check zaŋ ta. A mi a ni zaŋ ti niŋ wahala shɛli ni ti ni daa nyɛ bihi biɛɣu ni daa yi ku neei di kuli bi ti zaa ka ni kunta Tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa ka di chɛ hali biɛɣu ni yim dibu di nyɛla muɣisigu zaŋ ti mini ti zo paɣa maa ka di zaa bi yi shɛli nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ a kɔbili ni. A yɛn mi ti Idris ŋɔ maa n tiɛha ni kuri niriba n ku kuri niriba Mr. Idris ŋɔ ka n ku paa kaman ka n suhu ka di paligi ka di ku paligi viɛnyɛla paa ka ŋun zuɣu yɛma ni daa kpɛna ni ti ku n daa ʒinila o kuɣu zuɣu ka yɛl o ni o kpe nti zaŋ liɣiri ti ma na ka o di di saha ka yɛl o yaa ni chɛ o ti ma chɛk man mi ni ʒiya ŋɔ maa man mini chɛk di bi tumdi tuma ka n suhu daa yiɣisi ka n ku o. N daa ku ku o mi jɛntili. Di zuɣu n tim a mi m ba m ma sani. A ni chaŋ nyin yɛli ba ni mani bɛ bia Firdaus ni ŋuni n-tim a na. Oh, Firdaus, a lan baŋ. Sia. Alo? Alo? Shege. Hey, sorry! Man kukura baba, zol kubule. Ka tira ira! Eh? Nyini! N bo na baŋ! Nyini! A pa ka ku ka kana na ti tirayi maŋ ŋɔ! Eh? Zɔri! Bi tirayiri maa! Eh? A tuuba, a tuuba nina! Shit! Kaula, eh, be Mr. Aziz. Eh, ma mo sa kadrabi. I ku bɔri ni zaŋ eh, don di ka problem. Ya malila binshɛɣu ni yɛla. Man ba n hit mini kpuɣi o laɣiri maa zuɣu. Kula hit o ku ku yɛli ni so hit ya o hit mini kpuɣi o laɣiri maa zuɣu. Dama o group niriba maa yaa ba yɛli ni ŋuni yɛn gbubi laɣiri maa. Ka tom yɛli ma gba a bi nya ni yɛn nyɛ m-pala nyam laɣiri nyama laɣiri n-ŋɔ m-bala laɣiri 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 ka tom yɛli ma gba ni o yɛn dala bini moto n-ti ma. Moto ka o ku yɛn da n-ti ma ka m ba bari kanna ʒini. Ai! Ai! Mani bɛn dihiri ya yee. Ai! Maa mi binshɛɣu kam zaa ɛɛ a ba ni ku gbaara ma sheela. Hello. Hello, Fidos. N daa paɣa na kuma ka di nyaŋa. Yɛn zaŋla sani ŋɔ bɔha. Fidas! Latifa! Latifa! Fidas! Aw yabo. Latifa! A tuzo paɣa m-bala. Ka zaŋ o pictures nima n send ti a na. Hello? Latifa! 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 Boss! Zoi! Yi yɛn zaŋla laɣiri maa. Baby. Zɔri a mari a ba. N yɛrami, yɛn zaŋmi n naai dunia maa. N yɛra a tuzo pam, a yɛn pii o mi ka zaŋ a maŋ pahi maa ni yɛn niŋ a lala. A ni bɔri ni shɛŋa n nyɛla jɛŋgbini so. Ti diɛmdi jɛŋgbini so kumdi m-bala. A gbaŋ yɛn chahimi kaman yɛn chahi zaŋ a niŋ palli ŋɔ maa ni maa. Man Musulinima bee ka siɣirinima bi gbirimi ka luɣira. Man bi luɣili ni gba man pilimi. M bee ti a jilima ka a dɔni n-vuhi. Man ni ʒi ti jilima lala. A ni baŋ ni n nyɛ ninvuɣ so ni chahichahi gbaŋ ka deeg a fi ka a nya n-nya. Hey, mambo kitraira! Pa Naawuni, m pa Naawuni, bia ŋɔ ni kul kani hal ni zuŋɔ, ŋun pini a nuu m-bala. M bi lan ʒiya nti fabili. Amaa ŋun daa biɛla, ŋun daa ti yɛn di ka guui zaŋ ti ma ka bɛ naan di m-maŋa. Zuŋɔ lee jɛmli ŋɔ mani n-kpe n-lɔhi di puuni. N daa gbubi m paɣa m paɣa nyaŋ kuugu n tata so ŋun pa malila girlfriend ka o za o naba ayi zuɣu ka gbuna beni ka biha beni ka kala beni. N-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn di a nyɛvili. N-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn di a nyɛvili. Nyɛmina, a yɛn mali fɔŋɔ, a yɛn mali fɔŋɔ. N bɛn zaŋ n ku a, a yɛli ma nambɔɣu pam, a ni na bi saɣi ni n zaŋ malifa laɣim zaŋ ku a. paŋ ŋɔ cham ti paai a yɛla maa. Useless man.